na chire gaiga ku represent umuchumbo ito Steve Mogaka oyole safari igali China. Mheshimiwa ngo bagenda ase committee elia wetera ase committee elia yeli chikale no batumwa China bachikorara na kebintu bire linde batoretere gochaga na intwe constituency ito eimoke igoro igo nante bibono mambie karo tokwa na WhatsApp ngakingo ikanyakioreka nsobo kwani abanyakiore n'abantu bonse baje matanga ego ngwanje mure amaiga yo mujumbe biemono nante bia kwani gentekemo maybe goro yechpara no muchumba ateba abantu baminto egento nkoro yakemo wonete kumanya mangana buna chipara chikoroswa para kere koroswa tri koroswa yonse limo igekoro epare yekoro kunga karamo korole koroswa igekoro kunga routine maintenance kere koro kunga routine maintenance tali para yonse kubekwe maram epara ekobekirwa kilomita gete muna bono epare gebekere kilomita 3 choka engima yonse igo elie gotigara na inde next time yabekirwa na inde kilomita 3 kugenda baka yayara bono egento nyugweta abantu baminto bare kuna kuboria epare elie erengote tari boigo bono igo ntagete kubatebinga next financial year epare kere kubekerwa ere chinsa chiae chiedosa edosa nere kugariye para bona kere kurukunga maintenance umuntu uri okorosi ere gakorosi bunere igo but bona singenje pare yere ngote kwandande gukwana nabantu bari ba CRC ne engineer yakera through muchumbo ito next kero tokubeka chibesa chipare edosa ebekwe eyegarei na inda abantu baito kere pare koroswa kere kugareu na intu tokona gutwara maswali tutware ambo time ipara chito chirosiwe igo muchumbo ito muna mwarorire matukaya makabete mwarorire muna chipara chiachire aki muro chi at least change nero kidogo bono gasa baiga momosabere na inde kubwa mono onye kintu keroro roche kibwenete gukonya constituency ite ya West Mogrange skimutwe tikata kuno gukwana iska njuba ka office igalia nje noonde kuru Monday paka Friday igana aruro office na mnyoka gochaga aso mheshimiwa ntuma igekero gocha na bungu kwereza kiri ntu muna korotiki buna kire nyena mangana ye pasali ngwanyorete nju office ngwereza na kie pasali yaru etu libaga tokuna kwemulungani ngwajara na torego toise gokora igo obo mheshimiwa akanyora chinga kichingia na inde kubwa mono obochumbe igo buragendere buya na West Mogrango yaito esukigucha the next level mambiende o make sure atoto ovens ba mungare ondore sukuru akanirwe fisio igona riyo toramanyenga obochumbe mbure familia ye elia kabere ebare tariri yokere ngote ebare ya tore mareiri abantu ebare ya ale mario muswati ito murugio mayaka omati Julia era ko gendere nyimbo manya naino muswati ulinga uturandi enjiri yako weta buya ebare bone yamanyire goita na endo monto minto yaitire choice ebare ritari yokere ngote emoro mwebekiro ne kebuse una tu atirimbo kire gocha iga taye bumbi mwarora ekebuse gioka ototagete mukuni abantu baito boke buri ngora na gotebiri tu acha to kamera na iga mwajete ko family pole na batebia abantu taria maiso bagocha goturinga ento bwato bochumbe bakuniwe oboke anya neki basari batumbwe ngonye nkende bakonywe egere mambiende egere togoja kuligi kureji ntori gote ko bayebereria rorio bakobeka rio yamono thank you